Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵоижьҭеи 20 шықәса ахыҵра азгәанаҭоит. Аҟәа иргәаладыршәеит арепрессиа иалыӡыз. Гәдоуҭа араион ахадара ахатә биуџьет иалыршан, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауеижьҭеи 20 шықәса ҵит. Уи иазкыз аныҳәа рхы аладырхәт атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Раԥхьаӡатәи, раԥхьатәи ажәа анаҳҳәо, ҳхәыцраҿ иааиуа иара иоуп, иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Аиубилеитә ныҳәа иалахәыз ашьыжь ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Аныҳәа аҳаҭыр азы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы академиеи уи иаҵанакуа аинститутқәеи рфотосахьақәа аҭааҩцәа ирбаратәы аҭагылазаашьа рыман. Арахь имҩахыҵит аҵарауаа аԥшәмацәеи асасцәеи. Аиааира ашьҭахь Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ақәҵара аднакылеит ареспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы. 1997 шықәса март азы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкааразы. Аамҭа хьанҭақәа рымцеи лашыреи иалҵны, зҭоурыхтә хьышьҭра ду иазыхынҳәыз ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарразын уи аҿиара зырцыхцыхуа интеллектуалтә шьагәыҭны иҟалеит 20 шықәса раԥхьа ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаԥшьгарала иаԥҵахаз ҳмилаҭтә академиа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахадас дыҟан Владислав Арӡынба. Анаҩс ари аҵаратә усбарҭа анапхгара азиуан Шоҭа Арсҭаа. Аԥсуа-қырҭуа еибашьра ашьҭахь 1993 шықәса рзы Владислав Григори-иԥа аҳәынҭқарра аргылара наукада, ҵарадыррада ҟалашьа шамам азгәаҭаны, иаԥшьа игеит аԥҵара Аԥсуа академиа. Иаман иӷәӷәаны аԥынгылақәа. Шоҭа Арсҭаа иҳәеит академиа аԥҵара имариаз усны ишыҟамыз, имаҷҩын аҵарауаа, аха Владислав Григори-иԥа илиршеит Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи аҵарауаа академикцәа еизганы Аҟәа иара аԥҵара. Избанзар, Владислав Арӡынба идыруан аҳәынҭқарра арҿиара аус аҟны академиа иааннакылоз аҭыԥ. 2005 шықәса рзы Урыстәылатәи академиа иазханаҵеит Аԥснытәи академиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы академиа аиубилеи аҵарауаа ирыдныҳәало иазгәеиҭеит академиа аартра иналукааша хҭысны ишыҟалаз. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 20 шықәса ахыҵра иналукааша хҭысуп ихьыԥшым ҳара ҳҳәынҭқарра аҿиареи ашьақәыргылареи рҭоурых аҿы. Амилаҭтә наука аизҳара, уи амҽхак арҭбаара, ари аҳәынҭқарра аҿиашьа, иара аҩаӡара, ҳаҿиара мҩа иацу апроблемақәа еилыхха иаҳзырбо саркьоуп. Аԥсны иалҵыз жәашықәсала баҩхатәрала ҳнаука амаҵ азызуа ҳҵарауаа жәпаҩык ирылшеит ҳтәыла ахьӡ аҭыгара. Урҭ рфундаменталтә усумҭақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ибзиан ирдыруеит. Агуманитартә, афизика-математикатә, аԥсабараҭҵааратә, амедицинатә, атехникатә уҳәа еиуеиԥшым егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы ҳҵарауаа рексперттә гәаанагара ҳаҭыр ақәуп. Аԥсны аҳәынҭқарра априоритет хадақәа ируакны иҟан, ус иагьаанхоит ҳнаука ҳтәыла асоциалтә-економикатә бзазара ианаҭо анырра иҵегь арыӷәӷәара. Убри аганахьала, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалшо зегь ҟанаҵароуп амилаҭтә наука иаҵагылоу абиԥарақәа зегьы реимадара арҭбааразы. Уаҩ игәы иахәартә иҟоуп зыхьӡ наго ҳҵарауаа аӷьараҳәа иахьрыҵагылаз зхатәы хәыцшьеи зхатәы знеишьақәеи змоу аҿар. Гәадурала иазгәаҳҭоит иахьа ҳмилаҭтә академиа ахыҵхырҭаҿы дышгылаз Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩ академик Владислав Арӡынба. Уи дыруаӡәкуп аҳәынҭқарра наукада аҿиара шзалымшо азы агәрагара ду змаз ҳнапхгаҩцәа, ҳҵарауаа. Иазгәаҭатәуп, иахьа шьҭа ишмаҷҩым алингвистикеи, аҭоурыхи, археологиеи, аетнологиеи, адемографиеи рышҟа зхы кыду аспециалистцәа. рнаукатә лшарақәа дырҭбаауеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратәи университети. Урҭ русеицура амасштабқәа иҵегь иҭбаахароуп. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ароль ԥхьаҟа иаҳагьы иӷәӷәахоит аԥсуа бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхраҿы, уи аҳәынҭқарратә статус афункционалтә лшарақәа рырҭбаараҿы. Ҳмилаҭтә академиа аиубилеи, ари ҳәарас иаҭахузеи, ҳауаажәлар зегьы ирзеиԥшу ныҳәа мшуп. Убри аҟынтә, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ҳауаажәлар зегьы, зҭоурыхтә роль акырӡа иҳараку ҳинтеллигенциеи ари ахҭыс ду. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, арҿиаратә гәаҳәара ду, ԥхьаҟатәи аихьӡара ҿыцқәа. Сгәы иаанагоит, зегьы еилыркаауеит ҳәа, ажәлари аинтеллигенциеи ракзаара ала ишалаго аҳәынҭқарраҿы зыда ԥсыхәа ыҟам аҭынчреи аполитикатә ҭышәантәалареи. Абри аус аҿы аҵакы ӷәӷәан, иӷәӷәоуп шәара шәажәа, шәдырра, шәбаҩхатәра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа уажәтәи ахада Зураб Џьапуа инарҭбаан далацәажәеит уи аҭоурых. Аԥсны жәлар рхақәиҭратә еибашьра ашьҭахь, ҩымз рнаҩс, ҳмилаҭ раԥхьагыла, ҳҳәынҭқарра ахада Владислав Арӡынба, ус уҳәар ҟалозар, иеибашьратә фырхаҵара аинтеллектуалтә фырхаҵара ациҵеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аусԥҟа инапаҵаҩит. Хара инаԥшуаз аҵарауаҩ ибзиаӡаны идыруан, иныруан Аԥсны 10 шықәсала иҿиоз аҭҵаарадырратә традициақәа шеиқәырхатәыз, насгьы ишрыцҵатәыз. Иахьа Аԥснытәи академиа еиднакылоит 15-ҩык академикцәа, 11-ҩык академикцәа алахәылацәа, адокторцәа, апрофессорцәа. Аԥснытәи иҩызцәа рыхьӡала Москвантәи адныҳәаларатә телеграмма ааишьҭит Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа ахада Алексеи Сергеев. Аиубилеитә еилатәараҿы Аԥснытәи рҩызцәа ирыдныҳәалеит Урыстәыла арегионқәа ракадемиақәа рнапхгаҩцәеи аҵарауааи. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа адепутатцәа рыхьӡала академиа аиубилеи рыдиныҳәалеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, 2017 шықәса рзы рыҭҵаарадырратә усуразы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ранашьан аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Алик Габелиеи, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Зураб Џьапуеи, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, адоцент Леонид Саманбеи. Аԥснытәи академиа 20 шықәса ахыҵра иазкны убасгьы иҟаҵан ажәахәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асовет Еидгыла иаҵанакуаз атәылақәа реиҳарак октиабр 30 аҽны иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа раан иҭахаз. Урҭ аамҭа еиқәаҵәақәа раахыс иҵит 80 шықәса. Есышықәса Аҟәа ақалақь аҿы арепрессиа иалаӡыз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит. Харада ахара зыдҵаны иҭархаз ргәаладыршәарц азы абаҟахьы иааит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, адепутатцәа, иҭархаз рҭынхацәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы арепрессиа иақәыршәаз ргәалашәара амш азгәарҭоит есышықәса. Иҟоу адыррақәа рыла, урҭ ашықәсқәа раан иҭархан 7000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Сталини Бериеи раамҭа иалаӡит ҳаԥсуа политикцәеи ҳаинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Агәалашәара амш аҳаҭыр азы абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, уи аамҭа еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭаацәа, ҳтәыла аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларра. Иҟамзар ҟалап ԥсуа ҭаацәарак урҭ ашықәс еиқәаҵәақәа зхьымсыз. Егьа аамҭа царгьы, урҭ рыхьӡ кашәара ақәлом ҳәа азгәарҭон ари агәалашәаратә еиԥылара иалахәыз. Анцәа иџьысшьоуп, ҳа ҳгәаҟра, ҳаԥсра хбашамхаз. Иҟоуп ҳажәлар, иҟоуп ҳаиҳабыра, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра змоу. Иаҳзыҟарҵаз даараӡа ирацәоуп. Аԥсҭазаара ҳзынрыжьыз ҳаԥсахоу Анцәа ҳҟаиҵаат. 1937–1978 шықәсқәа рзы ирацәаҩуп ирхарамкәа ахара рыдҵан иҭархаз аԥсуаа рхаҭарнакцәа. Урҭ рыхьӡқәа аҭоурых иазаанхеит. Сталин иполитика иахҟьаны аԥсуа жәлар имаҷымкәа арыцҳарақәа рхыргеит. Уи аахыс 80 шықәса шыҵхьоугьы аҭоурых аҿы иҟоу афактқәа зегьы аарԥшым. Ааигәа иҭыжьыз «Большой террор в Абхазии» ҳәа захьӡу ашәҟәы аҟны ҿыц ицәырго аматериалқәа маҷым. Уи еиднакылеит 3000-ҩык инареиҳаны арыцҳара иақәыршәаз рыхьӡқәа. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруеит ирдыруазароуп рҭоурых. Усҟан иҟаз ахҭысқәа аҭоурых иазаанхеит, аха урҭ зегьы ашәҟәахьы ииаганы иҳәатәу рацәоуп, иҳәеит Иури Латариа. Первый том ҭыҵын, ирыдыркылеит урҭ ирҳәаз, ауаа акритика ианаҟазҵазгьы ыҟоуп, иҟамыз уа исзамыркыз убра рацәаны иаан, аха уажәы второй том саҿуп, ҳаҿуп уажәы, ҳалгараны ҳаҟоуп. Харада ибжьарӡыз ргәалашәара иасимволны Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы игылоуп адаҷ зкәыршоу абаҟа. Арыцҳара иақәыршәаз рҭынхацәа ааины цәашьык адыркыр ахьрылшо. Абаҟа аргылан 2011 шықәса рзы. Уи авторс дамоуп Зураб Ҭыжәба. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҩныҵҟа аҭыԥантәи абиуџьет ахархәарала аусурақәа цоит. Иналакаалакны ишьҭаҵоуп акатран. Аӡыцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахра нап аркуп. Алашара мҩанызго ашьаҟақәа рус ӡбоуп. Арҭ аусқәа ахьынӡанеихьоу рыблала ирбеит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи аурыс школ ахыбра аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Қәахәак ауцыԥхьаӡа ахыб икылсны аҭӡамцқәа арбааӡон. Араион аҵара усбарҭеи ашкол анапхгареи ахадарахь иҟарҵаз аҳәарала рҭагылазаашьа иахәаԥшит. Аҭыԥантәи абиуџьет ахархәарала иажәхьаз ахыбра рыԥсахит. Уи иахҭынҵахеит миллионки бжаки мааҭ аԥара. Ҳбиуџьет ала, Гәдоуҭа араион абиуџьет иамаз ала, 600 метра, квадратный метр ҳәа уҳәозар, аҿынӡа иаҳԥсахт ахыб. Иҟаҵатәқәоу ара ирацәоуп, аха ҳара ҳбиуџьет иҳамоу ала, уи ремонт дуны ҳара иаҳзыҟаҵом, уи аҳәынҭқар нас иарбозар ҟалап. Ҳазлацәажәо ашкол акыр шықәса хыҵуеит. Адәахьы еиԥш аҩныҵҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амбаӡац, ауадақәа урыҩнаԥшыр иубарҭоуп, иҭацәу аԥенџьырқәа аԥша ркылышәшәан ишаауа. Аҩналарҭа ашәқәа инадыркны, алашара аҟынӡа иԥсахтәу рацәоуп араҟа. Убасгьы аҭыԥантәи абиуџьет ала амшын ахь уназго абаза арымҩаду аҿы афымцатә шьаҟақәа арсын. Ари амҩаҿ инхо ауааԥсыра ражәақәа рыла уахынла ныҟәашьа ыҟамызт, уахьцо умбо убриаҟара илашьцан. Аӡын аԥхын абра ҳзисӡомызт, ихәланы ахәыҷқәа изныҟәаӡомызт, шьҭа ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, потому что иаауагьы асасцәа шьҭа имшәакәа идәылҵуеит, ихәмаруеит, рыԥсы ршьалоит. 207 миллион мааҭ аԥара агеит ари ҳазлацәажәо амҩа лашарала аиқәыршәаразы, 39 шьаҟа ҿыцны иадырсит. Ари аҭыԥ аҿы инхо ауааԥсыра ирҳәоит аԥхынра есымша аԥшьаҩцәа шрымоу, урҭ шьҭа ргәы рҭынчны уахынла амшын ахь ишылбаало. Убасгьы аԥшаҳәахьы уназго амҩақәа реиҳарак ҟаҵоуп. Араион ҿыц ҳәа иахьашьҭоу Ҭарнаа имҩаду аҿы аҭыԥантәи абиуџьет ала акатран шьҭаҵан. Ажәакала, 13 гылак змоу аҩны иакәыршаны амҩа ҟаҵоуп. Ҭагылазаашьа машьына цқьак уақәтәаны узисомызт, уеимахьшьон, уроухьшьон, нас амҩа цәгьа зыҟоу иубар иудыруан, шьҭа ҳабанӡеиӷьу? Иҭабуп ҳәа ҳарҳәоит абра инхақәоугьы ауаажәлар. Агрба имҩаҿы хәеихагылак змоу аҩны аҿаԥхьа аӡыцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахара иаҿуп. Аҩны дыргылеижьҭеи уи аганахьала аусурақәа мҩаԥгаӡамызт. Иԥхасҭахахьаз аӡыцрыҵ мҩангага пластикла ирыԥсахуеит. Комиссиа иршәеит, ирыԥхьаӡеит, асмета 110 000 мааҭ аушьҭын абиуџьет аԥара, иалагеит аусурақәа, жәбоит, иахьа ақәа леиуан азы иаанкылоуп. Уаҵәи уаҵәашьҭахь амшқәа дәықәлар, иалагоит, ҩымчыбжьа рыла иалгоит абри дара рус. Аӡымҩангага, алашара, ахыбқәа, амҩақәа ирацәоуп иагу ақалақь, џьара аусурақәа ирҿызар, даҽаџьара макьана ирыламгац. Иааизакны аусурақәа ртәы шцо еилаҳкаарц азы ҳадҵаалеит Гәдоуҭа араион ахадарахь. Арҭ аусурақәа ҳа ҳазҿу, арҭ есыҽны имган иҟаҵатәу аусурақәа роуп. Ари узылго ҳакәӡам, есыҽны нас, ана акагхоит, ара акагхоит, ақалақь аҩныҵҟа иҟаҵатәу даара ирацәоуп, есыҽны узҿызаашоуп, есыҽны иҟауҵашоуп. Уи иара абиуџьет иалшозар, иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Гәдоуҭа ахадара иазгәаҭаны ирымоу аусқәа рацәоуп, урҭ аамҭа рацәа ргаргьы, аҵыхәтәан аҟаҵара алыршахоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны Чалмаз имҩа афбатәи аҩнаҿы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа аӡы рыцәцон ԥшьымш рыҩныҵҟа. Хыхьтәи аихагылақәа рахь аӡы халартә еиԥш амчхара амамызт, аӡымҩангага иацәцоз аӡы аҩнаҵаларҭаҿы еизон. Ари аҭагылазаашьа иацыз ауадаҩрақәа, аҩны анхацәа ӡбашьас иарҭаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Хәыҷы-хәыҷла аӡы зкылсуаз аӡымҩангагатә цәаҳәа ԥшьымш рыла еиҳа-еиҳа иацлеит. Аӡымҩангага иаунашьҭуаз аӡы афбатәи аҩны аҵаларҭа иҵыҵны, акәша-мыкәша амҩақәа ирнылеит. Чалмаз имҩаду аҿы игылоу хы-ҩнык рынхацәа аҩнқәа ирыздәылымҵуа ауадаҩрақәа рызцәырнагеит. Аӡымҩангага аӡы ахьацәцоз ихҟьаны уи хыхьтәи аихагылақәа рахь изхаломызт ԥшьымш рыҩныҵҟа. Ажәбатәи аихагылаҟны инхо Венера Шәқьериаԥҳа ахәбатәи аҩнусбарҭаҿы анхацәа рыхьӡала лхы еиҭалҳәеит. Сцеит адомоуправление, абас ҳподвал аҟны аӡы цәцоит, аума ыҟоуп, аӡыҵалара иаҿуп ҳәа снеин ирасҳәеит. Иҩны, арзаҳал иҩны, агәылацәа рнапаҵа иҩны бааи ҳәа сарҳәеит. Аиеи, бзиоуп, сҳәан, нас ишахәҭоугьы усоуп. Арзаҳал сҩын, агәылацәа рнапаҵа иҩны изгеит адомоуправ. Снеин ирысҭеит главный инженер, егьи рнапаҵа рҩит, егьит анахь-арахь, абыржәы ала асааҭ 5 рзы ҳнеиуеит, аҟаҳҵоит ҳәа сарҳәеит. Ҳаԥшит, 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 уаҩ дыҟам, аҽны иҟам, адырҩаҽны иҟам, адырхаҽны иҟам. Анхацәа ражәақәа рыла арҭ амшқәа зегьы аӡы ҵаҟантә ихаргалон, адәқьанқәа рҿы иаархәон. Ахәбатәи аҩнусбарҭаҿы излаҳарҳәаз ала, аӡы апроблема ӡбахоит иахьатәи амш иалагӡаны. Ицоит аусурақәа. Иацәцоит атруба, иаҳзаркӡом араҵәҟьа, аркырҭа амаӡам. Иуб азын иахьа аӡы дырцәеит, иахьа ааҵара иалагоит водоканал. Иахьа хәылбыҽханӡа аӡы роуртә иалоуп. Анаплакы аӡыканал аиҳабы Ҭенгиз Кәыҵниа иажәақәа рыла, аӡымҩангага 7 шықәса раԥхьа Аҟәа ақалақь ахадара амчала иԥсахын. Аӡы цәцо иалагеит аӡымҩангагатә цәаҳәа ахьеиԥшьоу. Ҭенгиз Кәыҵниа иҳәеит ари ахәҭа Краснодарынтәи иаахәаны ишаагатәхаз. Чалмаз имҩаҿы игылоу афбатәи аҩны анхацәа иахьатәи амш иалагӡаны еихагылацыԥхьаӡа аӡы роуа иҟалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Кәыдры аӡиас ахыҵра иахҟьаны Гәылрыԥшь араион Ӡыда-Кәара ақыҭан анхарҭа ҩнқәеи амхурсҭақәеи аӡы рыҵалеит. Ақыҭан инхоз аԥҳәыс арахә еиқәсырхоит ҳәа дышрышьҭаз, илызгәамҭаӡакәа ашҭеи амҩадуи ӡыла иҭәит. Уи ацхыраара лыҭаразы инеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа аиқәырхаҩцәа. Кәыдры аӡиас ахыҵра иалагеит ашьыжь асааҭ 11 рзы иауз ақәыршҩы иахҟьаны. Аҭыԥ ахь инеит аԥыза-министр Беслан Барцыц, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа. Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ахәылбыҽха аӡы аҩаӡара маҷк илаҟәит. Убри аан иазгәеиҭеит аусбарҭа аусзуҩцәа аҭагылазаашьа ишахылаԥшло. Аспорт жәабжь. Самбои дзиудои рзы Урыстәылеи Европеи рчемпион Борис Багателиа даҽа еихьӡарак ирҳаит. Самбо азы аветеранцәа рыбжьара Бырзентәыла Салоники ақалақь аҟны имҩаԥысуаз аиндаҭлара ихы алаирхәеит. 100 кьылак зкапану ркатегориа аҟны ицназго дҟамлеит. Ачемпион ииааира идырныҳәалеит Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаагьы. Аԥснытәи аҳәаа аҟны иԥыларц еизеит аспорт еилакқәа рхаҭарнакцәа, иҭаацәа, аспортсменцәа. Борис Багателиа иаԥхьаҟатәи игәҭакқәеи Бырзентәылатәи иқәгылареи ирызку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит ахашаҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларызҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, аҭыԥқәак рҿы акырцх аура алшоит, ашьха ашьапахьы асы ауеит, уахынла 10-11, ҽынла 11-13 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.